Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕй ногбоны эфиры. Паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ цалцӕггонд цӕуынц Цхинвалы, Бамы микрорайоны бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ. Хуссар Ирыстонаг спортивон делегаци хайад райста БРИКС-ы хъӕзтытӕ байгом кӕныны цытджын церемонийы. Абон ирон адӕм нысан кӕнынц зӕрдӕвӕрӕны бонӕй. Уӕрӕсейы Федерацийы Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад банысан кодта, Хуссар Ирыстоны цы электоралон процесстӕ цыд, уыдон ӕнтыстджын кӕй уыдысты паддзахад ӕмӕ республикӕйы демократон институт сфидар кӕныны хъуыддаджы. Уӕрӕсейы ӕддагполитикон ведомствӕйы ма банысан кодтой уӕрӕсейаг ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон цӕстдарджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны парламентмӕ ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцыдысты закъонмӕ гӕсгӕ. Афтӕ ма Уӕрӕсейы Федерацийы Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады банысан кодтой, ныфс кӕй ис парламенты ног депутаттӕ стыр хайбавӕрд кӕй бахӕсдзысты дыууӕ бӕстӕйы хсӕн ӕмахастытӕ фидардӕр ӕмӕ арфдӕр кӕнынмӕ. Мӕскуы цӕттӕ у дарддӕр дӕр алы фадгуыты ӕмгуыст кӕнынмӕ, уыцы нымӕцы социалон-экономикон размӕцыды ӕмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Хӕрзарӕзт цӕуынц горӕт Цхинвалы, БАМ-ы микрорайоны бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ. Мӕгуырау уавӕры кӕй уыдысты, уый ӕрӕджы бынаты федта паддзахады сӕргълӕууӕг. Ныр цӕрджытӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц куыстыты фӕудмӕ. Ныр дыууӕ боны дӕргъы фӕндагаразӕн техникӕ кусы ирон БАМ-ы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты размӕ территоритӕ аразыныл. Куыстыты фыццаг хай у Плиты Харитоны уынджы уӕлдзар сисын ӕмӕ ног асфальт скӕнынмӕ бацӕттӕ кӕнын. Цифрыг ӕмӕ бирӕнымӕц дзыхъхъытӕ ӕмӕ ӕндӕр проблемӕтимӕ ӕмбӕлдысты сыхы цӕрджытӕ. Уавӕр бынаты федта президент Гаглойты Алан дӕр. Уӕд бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ныфс бавӕрдта ацы фарс иуварс кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Ӕмӕ абон цӕрджытӕ сӕхи цӕстӕй уынынц, сӕ хӕдзӕртты рӕзтӕ хуыздӕрырдӕм куыд ивынц, уый. Дыууӕ къуырийы размӕ нын президент поручени радта, цӕмӕй бомбӕ дуртӕм рывналӕм. Знон рывнӕлдтам уже ВМК-мӕ. Иу ӕртӕ корпусы раз уый уӕллаг сыхы разӕнмӕ, ноджы дӕллаг сыхтӕры разӕнмӕ йӕ басгарӕн бомӕй кӕсы байдӕ ӕвшы сыхтӕры разӕн. Мамаджы корпусы фӕстӕдӕр дыдта бушевенгӕрсӕны уидар соротчыстӕ. Проект аразыны рӕстӕджы хъусдард здӕхт ӕрцыд цӕрджыты хъуыдытӕм дӕр. Уымӕ гӕсгӕ сын сараздзысты доллӕдӕрсӕнтӕ, гаражты бӕсты та арӕзт ӕрцӕудзӕн цӕхдарӕн бынӕттӕ. Торта дӕр Сен-Джорджини, Ливневка дӕр Сен-Джорджини, детский площадка ӕндӕрджы стыр бынат ӕмӕ гаражтӕ дӕр сикчысты дӕр, кӕсдӕр бӕлӕстӕ дӕр монынджы хъуамӕ сисой ӕмӕ сын освещение дӕр нукӕй раивджысты. Фӕндагон службӕтӕ ныфс ӕвӕрынц ӕмӕ ӕппӕт дӕр кӕй сараздзысты, цӕмӕй куыстытӕ афоныл конд ӕрцӕуой. Ӕппӕт арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ куы бахӕццӕ уой, уӕд хӕдзӕртты рӕзтӕ уыдзысты сыгъдӕг ӕмӕ хӕрзвадат. Цӕрджыты хӕс та у, цӕмӕй сӕ афтӕмӕй бахъахъхъӕной, банысан кодта фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Алан. Кокойты Анжела, Куыдзиты Азӕмӕт, Къудуты Лали, информацион рауагъд абон. Абон ирон адӕм нысан кӕнынц мӕрдты мысӕн бонтӕй сӕ иу зӕрдӕвӕрӕн. Ацы ӕгъдау нӕм ӕрхӕццӕ рагфыдӕлтӕй. Зӕрдӕвӕрӕны нысаниуӕг ӕмӕ йӕ куыд ӕххӕст кӕнын хъӕуы, уый фӕдыл у Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Абон ирон адӕм нысан кӕнынц зӕрдӕвӕрӕн. Ӕрвылаз дӕр ацы мысӕн бон банысан кӕнынц сӕйраджыдӕр ацафон. Арӕх националон бӕрӕгбонты къӕлиндары вӕййы хицӕндзинӕдтӕ, фӕлӕ зӕрдӕвӕрӕны нысан бон ӕрцӕуы Куадзӕны фӕстӕ цыппурӕн бонмӕ. Фылдӕр хатт мысӕн бон ӕрхауы зӕрдӕвӕрӕны мӕй маймӕ, фӕлӕ ацы аз Куадзӕн фӕстӕдӕр кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ зӕрдӕвӕрӕн ӕрхауд 13 июнмӕ. Зӕрдӕвӕрӕн ирон адӕм фӕнысан кӕнынц Куадзӕнӕй ӕхсӕзӕм къуырийы цыппӕрӕмы. Уыцы рӕстӕджы нӕуӕг мӕрдджынтӕ фӕцӕуынц марды риумӕ, мӕл сывӕрынц нӕуытӕ. Иуырдыгӕй ӕрцхӕццӕ хӕмырнынад, зӕгъгӕ, нӕуӕг мӕрдджынтӕ кусарт куы кӕнынц уӕрыкк кӕнӕ фыс, уӕд-иу зӕрдӕ схастой ме марды риуыл боныгӕдтой. Фӕлӕ иннӕрдыгӕй та ис ахӕм уырнынад, мӕ фыд дӕр арӕх дзырдта, зӕгъгӕ, уыцы хабар ницы иудзинад ис зӕрдӕвӕрӕнмӕ. Уымӕн ӕмӕ зӕрдӕвӕрӕн у зӕлтӕ ӕвӕрынӕй рацыдис, ома нӕуытӕ ӕвӕрынӕй. Ӕмӕ-иу нӕуытӕ уымӕн ӕвӕрдтой мӕ ног ингӕн хъуамӕ кӕрдӕгыл схӕцыдаид. Абайты Васойы ирон ӕвзаджы историон этимологон дзырдуаты зӕрдӕвӕрӕн ӕвдисы, куыд мӕрдты мысӕн бонтӕй сӕ иу, уый иу кӕны чырыстон дины бӕрӕгбон Вознесениимӕ. Ацы бон ног мӕрдджынтӕ сыгъдӕг кӕнынц сӕ хиуӕтты ингӕнтӕ ӕмӕ сыл сывӕрынц нӕууытӕ. Зионӕн иу афӕдз-афӕдзмӕ сарӕзтой йӕ кӕндтӕмӕ, афӕдзы фӕстӕ иу афӕдзы боны иу базарыдысты мӕ уымӕй фӕстӕмӕ афӕдзы кӕндӕй фӕстӕмӕ нал арӕзтой зианы кӕнд. Уырдыгӕй райдыдта ног цард ӕмӕ ног циндзинӕдтӕ аразыныл ӕрлӕууыдысты адӕм. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ зӕрдӕвӕрӕны нывондӕн ӕрхӕссынц уӕрыкк. Тугуадзӕн у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мард ӕгъдау. Зӕгъын хъӕуы дӕр ӕмӕ иу раздӕр зӕрдӕвӕрӕны кӕй нысан кодтой алыхуызон нысаниуӕгджын цаутӕ. Фӕлӕ-иу зӕрдӕвӕрӕны фыдӕлтӕ кодтой куывдтӕ дӕр, хъӕугуывдтӕ дӕр. Иумиаг куывдтӕ-иу сарӕзтой. Мӕ-иу уыцы азы лӕппу кӕмӕн райгуырди, кӕнӕ чындз чи рхаста, кӕнӕ-иу ӕфсӕддон цин цы хӕдзары нӕлгоймаг райста, уыдон-иу уӕлдай ӕмхай бахастой уыцы куывдмӕ. Мӕ фӕцӕл кодтой, фӕминас кодтой, нысан ӕй кодтой куыд бӕрӕгбон, афтӕ дӕр. Ивгъуыд дугимӕ ирон адӕмы бирӕ рагон ӕгъдӕуттӕ ферох сты, фӕлӕ сӕ фылдӕр хай хъахъхъӕд цӕуы ӕмӕ ӕххӕст цӕуынц ныр дӕр. Не гъдӕуттӕ сӕйраджыдӕр ӕвдисынц нӕ националон иуӕг ӕмӕ хӕдбындурдзинад. Уыдон хъахъхъӕд цыдысты бирӕ ӕнусты дӕргъы. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны спортивон делегаци хайад райста БРИКС-ы хъӕзтытӕ байгом кӕныны официалон церемонийы. Ерыстӕ уагъд цӕудзысты Хъазаны. Нӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ сӕ хайад исынц фыццаг хатт. Уӕрӕсейы Федерацимӕ Хуссар Ирыстонӕй ацыдысты спортивон делегаци. Хъазаны райдыдтой БРИКС-ы бӕстӕты спортивон хъӕзтытӕ. Уӕрдӕм 97 бӕстӕйӕ ӕрцыд 4000 спортсмены, уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстоны иугонд командӕ дӕр. Знон хъӕзтытӕ гом ӕрцыдысты цытджын ӕгъдауӕй. Старт сын радта Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин. Уый спортсментӕн загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Уверен, этот масштабный спортивный праздник зримо продемонстрирует торжество универсальных ценностей спорта, равных возможностей и честной, бескомпромиссной борьбы. Отмечу, что спортивные игры под эгидой нашей организации – важная часть всестороннего политического, экономического и гуманитарного взаимодействия. Роль БРИКС в мировых делах стремительно растет. И потому уверен, что также будет расти и популярность, привлекательность игр, как состязаний свободных от политического вмешательства и давления, по-настоящему объединяющих атлетов всего мира. Тем более, что впервые в этом году они проходят в открытом формате. А значит, игры станут еще одним символом расширяющегося межкультурного диалога, весомым вкладом в укрепление дружбы народов и плодотворного взаимодействия государств в интересах людей и всеобщего развития. Егъау ерыстӕ уагъд цӕудзысты дыууӕ къуырийы дӕргъы. Уыцы рӕстӕг спортсментӕн фадат уыдзӕн сӕ цӕттӕдзинад равдисынӕн. Нӕ командӕйы сконды ис фӕлтӕрд спортсментӕ, уыдон хайад райсдзысты спорты ахӕм хуызты, куыд бокс, хъӕбысӕйхӕст, стъолы теннис, гимнастикӕ, футбол ӕмӕ шахматтӕ. Спорты комитеты сӕрдары хӕдивӕг Гасситы Сослан куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй абон нӕ минӕвӕрттӕй сӕ иу, Бӕззаты Александр, хӕцы спортивон гимнастикӕйӕ. Сегодня свое выступление начал Александр Базаев, мастер спорта России по спортивной гимнастике. Он представляет Южную Осетию, наш земляк. Он выступал в многоборье сегодня, то есть это турник, вольные упражнения и конь. Мы надеемся, что он выйдет в финальную часть. Ацы спортивон хъӕзтыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ спортсментӕ хъуамӕ ерыс кӕной майдантӕ 400 комплектыл. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр ӕмӕ хъӕзтыты хайад исынц фӕлтӕрд спортсментӕ ӕппӕт дунейӕ. Уыдон нымӕцы Олимпион хъӕзтыты, дунейы чемпионаты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ, афтӕ ма дунейы ӕмӕ Европӕйы кубокты уӕлахиздзаутӕ. Гобозты Агуындӕ, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны гимнасткӕтӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой Дзӕуджыхъӕуы турнир сӕрдыгон аргъауы. Бантыст сын 11 майданы рамбулын. Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы ерыстӕ уагъд цыдысты аивадон гимнастикӕйӕ ахӕм номимӕ «Летняя сказка», зӕгъгӕ. Ерысты хайад райстой хуссарирыстойнаг спортсменкӕтӕ дӕр. На соревнованиях под названием «Летняя сказка». Это республиканские соревнования, официальные соревнования, на которые мы готовились давно для участия в этих соревнованиях, потому что это были соревнования, на которых мы выполняли норматив кандидата в мастера спорта. Из наших учениц Олимпа в этот раз 6 детей выполнили нормативы кандидата в мастера спорта, и это очень хорошо. География соревнований была очень обширная, много было участников соревнований. Цхуырбаты Зема ма банысан кодта, республикӕйы активонӕй размӕ кӕй цӕуы гимнастикӕйы дыууӕ хуызы, эстетикон ӕмӕ аивадон. Ныридӕгӕн спортсменкӕтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног ерыстӕм, уыдон та уадздзысты Сочӕйы. Мы 18 числа выезжаем на всероссийские соревнования «Бегущая по волнам». Мы туда тоже очень долго готовились и готовимся сейчас тоже. 2 команды сегодня выехали на другие соревнования по художественной гимнастике. Это соревнования под названием «Черноморочка». Это соревнования, которые у нас тоже стали традиционными. И очень приятно, что большое количество гимнасток выехали туда тоже. Ну и как не сказать о том, что да, государство опять-таки помогло им в организации этой поездки. Зита Бесаева в том числе помогла. Огромное ей спасибо, огромное спасибо нашему директору. Ӕвзонг гимнасткӕтӕ райзӕрдийӕ дзырдтой синтезтыты фӕдыл. Мы выступали по художественной гимнастике и получали кандидаты мастеров спорта. Мы поехали на один день и выступили очень хорошо. Мы получили звание кандидатов мастеров спорта. У меня были хорошие впечатления, были и сильные, и слабые гимнастки. Спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног ерыстӕм. Тренертӕ банысан кодтой спортсменкӕты тырнындзинад стырдӕр ӕмӕ фылдӕр ӕнтыстытӕм. Чысиаты Динара, Гӕззаты Лена, Харибаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Уӕрӕхӕй нысангонд ӕрцыд Уӕрӕсейы бон. Бӕрӕгбоны цытӕн уагъд цыдысты алыхуызон мадзӕлттӕ. Кӕронбӕттӕны та бынӕттон аивадуарзджытӕн сӕ концертон программӕ равдыстой зындгонд ансамбль «Гжелы» артисттӕ. Уӕрӕсейы боны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд ӕппӕт дунейы зындгонд кафты ансамбль «Гжелы» концерт. Мӕскуыйаг паддзахадон академион кафты театр Хуссар Ирыстонмӕ фыццаг хатт не рцыд. Мадзал уагъд ӕрцыд дыууӕ бӕстӕйы хсӕн культурон ахастытӕ сфидар кӕныны фӕлгӕтты. Стыр нысаниуӕг ис уыцы хъуыддагӕн дӕр ӕмӕ коллектив кӕй равдыста уырыссаг адӕмон культурӕ ӕмӕ традицитӕ. Кафты театр бирӕ азты дӕргъы размӕ кӕны адӕмон кафты культурӕ ӕнӕхъӕн дунейы дӕр. Йӕ гастролтӕ фыст вӕййынц цалдӕр мӕймӕ. Сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыдысты ахӕм хореографион номертӕ, куыд Барыня, Сирень, Виртуози ӕмӕ ӕндӕр кафты композицитӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов раарфӕ кодта бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ йын ӕрдзырдта йӕ нысаниуӕджы тыххӕй. Уӕрӕсейы бон иу кӕны нӕ адӕмы, банысан кодта уый. И сейчас, как никогда, необходима наша консолидация. И специальная военная операция как раз подтверждает это, что когда мы, воины Российской Федерации, воины Южной Осетии, плечом к плечу, отстаиваем независимость и будущее наших детей, будущее наших поколений. И сегодняшний день, в этот праздник, гонцы России, достойные представители, московский коллектив Государственного академического театра танца «Гжель» представляет на самой главной сцене Южной Осетии. Ахӕм культурон мадзӕлттӕ ауадзын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уый банысан кодта культурӕйы министр Зӕгъойты Рада. Мах абон бузныг зӕгъӕм уӕрӕсейаг паддзахад йӕ адӕмӕн, афтӕ ма йӕ истори ӕмӕ культурӕйӕн, банысан кодта министр. Бузныджы ныхӕстӕ загъта театр «Гжелы» директор Марина Куклина дӕр. Уый банысан кодта сценӕмӕкӕсӕджы хъарм ахаст. Четкъоты Регина, Плиты Яна, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 16. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 7. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 12. Ленингоры районы ивгӕ сӕст бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 17. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 17. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.